Hao thei dinga damna phat pha eipeh uva, hichana eimapui jal uvin Pathen min thangvah uvin ahi. Tunia hung kikhom ho hi ibonchauva hi ikibah lou dingu ahin na. Abang khat chu kipah tah a hung jong i um dingu. Abang khat chu ipi ham lunggimna, ahilouleh ipi ham thasetna tamtah nei jong i hung mai thei u ahin. Pathen angsung bel a hung ihiuvin. Ahile Pathen ima jouse ahesoh kei in na. Hichun tuni hin jong taona hi atam thei pen ina man dingu ahin. Taokhom a che ihiuvin na. Tilkhouna kalut masangin taona khat mang masa leu hen kanom in. Ajeh chu eiho hiche lai muna lim tah a, kipah tah a, vachoi la isah uva, i um jing lai uva i unau, i sopiu tamtah tunai lusun lungngai um e ti igeldoh dingu ahi. Kahung pot kona chun ka upa toh kaga kihou uvin ahile, news khat asei in, achoina jah kha mai tin kidang kasa in. Tu jingkah Kailam noi langa thusoh ijah uvam? Ijah lou le kipah um hi chu na. I sopiu hi tunia hi, kahung pot kona news kamuna chu mi nga ichan u chu. CKMA ti ijah kha uvam? Chin Kuki Mizo Army ti ho chu. Hiche ho chu mi nga kikaplih uve ti kija hi. Kahung pot kon nge nge kei jong thu kajah ahin na. Kahung soh a jong kalunga hiche chu um ahi, kapohnatna ahin na. Hiche lai muna Pathen in taokhom uvin, lungkhat khat puvin eiti jing lai eiho le eiho itah kibol pau hi ana in na. Hijeh chun tunin sopite ho, taona khat ana mang masa leu hen kanom in. Pakai panlouna chu thina ahi na. Adang in tao pou te, amasapen in i sopiu ana mu lem te ho, amaho party loi le pai te ho in, i nam pumpi uva, nam lamkai ho na kitoh u ngai e. Thuphon kipat til a chu, eikouna pa chu, nam natong ho chu chu he na kihoulimpi na. Lungkhat khat in lungkhom uvin ti ahin na. Pathen umna chu chamna, munna, kipahna um ahin. Pathen ahung jao lou teng le hiti chu aboi ji ahin. Tuhin i nam pumpi uva, i nam natong ho a dingin, thingnoi volunteer ho, ahilou le group chom chom ho, SOO noiya um ho hita ta, umlou ho hita ta, lungkhat khat a i lungkhom dingin tao u te ti, ti nom in ahi na. Dinga chun i bonchan ding u tin la khat jong i sah nalai ding u ahi. Hiche la hi nidang a i sah toh kilou lou ding, tunia hi lunggil tah a i sah ding ahi. I nam pumpi u chonsetna ngaidam i thum ding u ahi. O, chonse kahi Pakai nei ngaidam in ti la chu nivei sao tin lunggil tah in. Pakai umlou teng le Pakai panlouna chu thina, leiset thina ahi ji in na. Hijeh chun Pakai panna dingin, i nam pumpi u kitoh dingin amasapen in taona khat ana mang u te. Tuni hin le Hepa, lungkisik le Hepa, gitlouna te ho thupha cho in, langa kahung kun kit u ahi, ka nampi u a dingin tuni hun a hin. Pa, nangman lungkhat khat puna la kitoh un ti nangma leivai thah gol in. Um thei lou ma lou tunin Hepa la chate la hepina toh nangman la hepina lai Hepa. Lempi ding he jiu le kei kipa thu kagen jo u ahi. Tuni hin Hepa, nangin thagau mangthai nangman la hepi a, la it ahi. Jacob ve leiset sanga hin le Hepa, vannoi pumpi sangin la misem thagau khat mangthai nangman la phal lou ahi. Himahle tuni hun a hin Hepa, la angsung kahung bel kit u ahi. Nang ka keng uva la um lou chun Hepa, leiset hi thina mun, mangthaina mun ahi. Van gam le ka kana gam ding u ahi Hepa. Tuni hun a hin la angsung kahung bel kit u ahi. Tu hun a ka nam sunga boina, unaute kal a kihethem louna um te ho hi Hepa. Mi hina chun thuk jou pong kau Hepa. Ngaito le ngaito them lou ding kahiu. Himahle Palai Jesu Christa, nangman ka kal uva, nangman ban hung jak tha kit in la. Cross a la thina, diktak mai thisan a la sop thenna, la hukdamna hithei dingin ka nam mite lungthim a thu gen dingin Pa, la hepina kahung ngen kit ahi. Tuni teng nangman leipui hoina, leipui na kipak thu kagen ui. Maban a le Hepa, lungkhat khat a lungkhom a che jom thei din ka nam miteu, ka nam sepaite, volunteer te hita hen le he Pa, thingnoi gamnoi a vaihomtute, nam vaihomtute, nang puitute ho lhagao in nangman pol a houlimpi ding la hepina ka hung ngen u ahi. Tuni hun a hun pha leiset ka kipah thu ka gen ui. Bangkim nangma loupina hi dingin ka Lalpau Jesu min in ka hung ngen u ahi. Tote. Ole tuni hin i taokhom nau hi ahung sao tan ni 992 na, 610, sorry. Kei jong kan advance ko ti, 92 chan i pha tauvin. Cholong i chol mai thei u tan na. Ataokhom lou ho khu chol louva, atao ho kichol lou chu na. I tao lai chan a chu nom kisa cheh cheh ahi na. Hichun chalanga chun chomkhat tilkhouna jong ka mang nom in. Dinga chun Bible chang hi eipao in na. Hotupa Thanglal in khatvei in simdoh peh le ka nom in ama hi ga chil ing katin. Bible chang tunia tilkhouna i pansahna diu. Ama ga chil ute. Hello. Hebrew bung 12, chang 1 chang 2. Chuti hijeh chun eihon jong hettohsahna meipi nasatah in eium kimvel jeh u hin, einophahsah jouseu le ichung uva kai jing chonsetna hi pailhau hitin, imasang uva um kilhaitetna lampia hin thohhat tah in lhai u hite. Chule itahsan suhchamkim le lamkaipi puipen Jesu lamkat jing u hite. Aman amasanga thanopna aum jeh chun, jum le maimohna nahsah louvin, thingpel geijin athohlhum keijin, Pathen laltouna jet lama atou tan ahi. Philippi. Philippi bung 3 chang 12 apat 16 chan. Keiman tua hi kanei ahitai, chule achamkima kahitai kati ahipoi. Christa Jesun keima eimat banga chu keiman jong hichu kamat theina dinga ha dela kadel ahi. Sopite ho, keiman kamantai tin kakigel hih laiye. Ahin thil khat hi kabole, nung lama um thil chengse chu kasumilin, masang lama um thil chu kadelin ahi. Jesu Christa a Pathen kouna sang lama hatman sanna dinga abimun chu ha dela del kahi. Chuti ahijeh chun eiho apilhingsa chengsen hitobang lung chu vop cheh u hite. Chule ijemtia lung chom vop naum ule, hijong chu Pathen in nangho chunga phongdoh nante. Hijongle eihon iphahna chan chengseu hin chon u hite. Amen. Pathen thutheng isim u ibonchauva Pathen phattheiboh peh u hen lang. Hebrew lekhabu hi New Testament a dinga chu iga sim le athu hi kidang mama jeng ahi na. Athu cheh dan jong achom in, athu chun jong achom in. Hiche lekhabu hi first century phat laiya chun Jerusalem temple, 70 AD aset masang laiya chun, aset nunga jong jih dinga tahsan aum uvin. Ajeh chu hiche lai phat na hin tahsan chate ho hi suhgimna, suhgentheina nasatah ana toh uvin, ana jam cheh uvin. Chuphat na chu tilkhouna dinga hiche Hebrew lekhabu hi ana kisun ahi ti hi mithemte seidan ahin. Asun hi, abang khat in Paul in asun ahi atiuvin. Abang khat in ahipoi ti kinelna tampi aumin na. Ahin alhangpi a kisei dan a chun, hiche hi early church father na, thempu masa ho, houbung lamkai masa ho chun, houbung mi Juda te, Hebrai mite ana jam cheh ho a dinga chu tilkhou dinga ana kisun ahi, ti jong aum uvin. Chule abung top lang chu sim ahile, Paul kamchang jong, bung top langa chun akijang aumin, chule Paul sun ahi ti jong ana kium uvin ahi. Ahinla tunia iseinom pen chu asuntu koi ham ti lang chu ahipon. Hiche Hebrai lekhabu in ipi eiseipeh nom ham, ti pa chu iseidoh nom jouvin ahi. Hiche Hebrew lekhabu hin, Thupi pathum hi lentah tah na, lom lentah in ana chun in. Amasapen a chun ipi ham tile Hebrew lekhabu hin angai poimo pen pakhat chu, i Pakai Jesu Christa hi Pathen hing chapa ahi ti hi ahi. Apanina chun ama hi thempu dihtah ahi. Na, masang laiya thempu, Old Testament a thempu ho chu, Pathen toh ana kivet ho chu, hiche ho chu avetsahna main Pakai Jesu Christa hi thempu dihtah chu ahi, ti ahin. Tengle hiche Pakai Jesu Christa hi huhhingna tahtah, ama tailou huhhingna aumpoi, ama a kona huhhingna dihtah aume, chonset ngaidamna aume ti pa chu Hebrai lekhabu hin ana sutna seipeh nom u ahi. Amaho thom khu achom in aum tan tin na. Hung puigon u ham? Sei te lou pi na. Chilang hin angai u te ole. Hichu ahin, Hebrai lekhabu hin Old Testament khang thil tamtah jong ana sun in, tunia hi athupi a kaga koi nom chu ahile, spiritual rest, lhagao kilhaitetna, ti hi kamang nom in ahi. Tuchung igal u jong hi, Doctor Hegel ana seiji ma banga chun, spiritual warfare na, lhagao langa kidouna ahi, ahin. Imelma pau chu koi hi hesoh kei uvin, hechen uvin na. Hiche lai muna um ho hin, ihesoh uvin, online a ve ho jong ihesoh kei ding u ahitan. Ahile tunia hi, hiche Hebrai lekhabu hin, gave leu chun, sei ding tamtah aume. Ahile bung 12na a chun, ahin kipatna a chun, ipi ham? Hetpitu, hetsahtu na, hetsahpa meipi, Vaiphei pao chun sumpi akitin. Hiche koi ho hiding ham, tia igel le, Hebrew bung 11na chu isim suh uhile, Christa jal a pasal hangsan ana mulim tate, Mose te, Abraham, Noah te, Isaac te, Sari, abana kigol suh ta chu. Hiche ho lhagao ho jouse chun tunia hi, eiho jong hi eivet jing u ahi, Pathen loupina chang hen. Tua hi ivangphat dan u chu, hiche lhagao bou chu hitalouvin, na, ana che masa bouseh hitalouvin, vantil ho jong Pathen in eiho eivesui dinga eikoipeh ta chu la Pathen thangvah in um hen. Tunia hiche ikilhaitetna lampi uva hi eiho bouseh lhai hitapouve. Eikithopi ding, ei cheer up ding, na, tulai pao le cheer up na. Eikhoukhah ding vantil ho inung ama ichung uva um jing ahitauve. Ichon ikhan ivet ichenna jouse eivetsuh ahitai ti ihet ding u ahi. Hijeh chun tunia ikilhaitetna hin, tahsan cha khat nahi a chun, del a lhai ihiuvin, hiche ilhaitetna ding uva chu tahsan chate ho hi ibol ding u aum tan ahi. Amasapen a chun, pailhah ding inei uve. Hichu pailhah ding chu ipi ipi ham, Hebrai isimnauva chun gave leu hen. Chonsetna, eisunoh phah thil jouse pailhah u titi. Tunia hi nang napailhah ding le ken kapailhah ding kibang lou maithei ahin na. Lhagao hinkho ilhaina pauva hi, khovel thil kilhaitetna a chun ilhai teng le, ajang thei pen a kilhai ji kana sei ji ma banga chun, kei jong sepai kana kivet ji chu kana lhai ji chu, na, mi a ding jong kana lhai ji chu. Chuteng khu le, hoiya koima songpu a kilhai lou pi chu na. Ajang thei pen a kengkoh jong ahilou le, avan jong van bia kilhai ji nalai ahin. Ipi jeh ham itile, amun kalhun lou kha ding chu kichat jeh a chu, agi eisunoh phah thil jouse ipai u angai e. Tunia eiho tahsan chate ho tunia inam pumpi uva ipoh ipailhah diu ipi ipi um am? Eima mimal hinkho ipailhah diu tamtah um. Hiche kal a chu inam pumpi uva jong ipailhah ding um nalai ahin na. Tunia online a ve hita ta, hiche lai hung jouse hita ta. Ahilou le, ajou teng le, YouTube a nave nalai ding ho jong a kasei nom chu hiche hi. Tunia ipi pen ham ipailhah ding u? Nang nasunoh phah chu ipi ham? Tunia igamsung uva phattheiboh ichan theilou nauva isunoh phah ho chu ipi ham? Ijou leilang u ham? Ihem ithal u ham? Na, igari u ham, inei le gou ham? I Bible choi u ham? Igel nalai ding u ahi. I Bible choi jeh a hi ikhanmoh bol jong um thei nalai, iman khel le um thei nalai ahi. Tunia ipailhah ding tamtah inei uve. Pa angsunga kipahman sang dinga ilhaina lampi uva hi, hiche ho jouse chu ipailhah lou uva ahile, amun ilhun jou lou ding u ahi. Lamka a ichol uva, ichao khah ding u kichat aumin na. Tunia hiche lai muna hung ho jong hi napohgih u tamtah um ding ahi. Hiche lai mun hin sep lhau te na. Ipi jeh ham itile, i Pakai Jesu Christa in Matthai jeh a chun, nangho chonse pohgih po ho kakoma hung uvin, kapoh ajangin kangongkol jong anom e ti chu la. Tahsa lhagao a choldamna Pakai Jesu Christan tunin kakoma hung uvin eiti, Pathen thangvah in um hen. Hia chu ichonsetnau ahilouleh ipohgih jouse tunia hi Pathen angsunga ipeh lhah ding u ahi, iseh lhah ding u ahi. Aman eipohu nom ahin, aman eipohpi nom ahin na, eidon nom ahi. Ichanga ipoh, mi koma jong isei theilou, isei ngamlou jong tampi tah um ding ahi. Hiche ho jouse chu Pakai Jesu Christa angsunga ama kinga ipeh lhah le aman eina pohpeh ding ahi, Pathen thangvah in um hen. Tunin na insung boina, hiche lai muna taova nahung jeh a naboina ho jong chu, na inneipa toh, na inneipi, na inneipu toh nakinah napa ho jong chu, na insat le inlhang koma gasei tam ngailou pi chu. Hiche lai muna hin Pathen koma sei ute na, Pathen ima jouse hesoh e. Igam ho, inam ho boina pa hi gel ute. Insat inlhang pa gahil hil pou te. Na, isetna iphatmona ho jouse mi koma seisei ding hilou chu na. Sanga chu Pathen angailha nom pa, eipanpi thei pen pa Pathen um chu la. Ama koma lhai ute, ama koma che ute. Tunin kanam mite ho jong ihiuve, ibonchauvin ihiuve. Pakai angsunga ikile kit louva, Pakai ibel kit louva, hiche ho jouse chu Pakai a ingap lhah lou le, iboi thouthou ding u ahi. Tunin sopite ho, Pakai Jesu Christan hibanga eipo nom a, eidon nom a, eitung nom a, ibol a chu igilounau, iphatmonau, ichonsetna ho jouse chu, ipohgih ho chu ama koma iseh lhah ngam lou u ham? Ahile Pakai Jesu Christa i Pathen athah tah in gel kit uten na. Ipohgih ho jouse sep lha ding kigong ute. Anina kasei nom chu ipi ham itile, anina a chun itahsan nau, iginnau le ima jouse sembulhing pa, subulhing pa chu Pakai Jesu Christa ahin. Hichun Jesu lang jeng bou veu te kati nom e. Tunin vet nom ding thil tamtah khovel a um tai. Phone, mobile ichoi soh kei uvin. Akhomul ho jong kive nom chu la. Na, nangho chu ipi ki-oimo ding ham? Keihon kave ji kati le loi neipho jiu a, namu lou pi nangai tho chu kangai ji ti tang eiti jiu a. Ana kiham khel ji chu. Thilsoh, thusoh ho jong, nang keiho khomul ho jong kajah nom uva kavet nom u le nangho chu iti navet nom da diu ham na? Hinge. Tua hi khovel news politics ivet na hile thil tamtah hi um in. YouTube hi ken jong kana vet ji, kana vet ji, kangai lha ji chu. Kavet vang chu kamu lou hi na kana vet ji tho. Viewers ho kave ji in. Boina ho. Ahile mi kithana kimatna ho ahile viewers tam ma tam pai jeng chu. Thupha kisei damtheina ding kisei ho avel lhom a lhom ji chu na. Ana ve leu chun, ana melchih leu chun. Hitia Pathen thupha chacha kisei ho hi viewers lhom a lhom thei chu. Totbolna, duhdah louva mi kihouna ho ve tam ma tam kit chu. Hiche tunia ivet ding pau hi ivet khel kha uva, kingahna ding pau kingah khel kha u le, inam pumpi u iboi ding u. Nam iboi teng u le, insung boi tina ta chu na. Ei mimal hinkho in boi teng le, insung boi a, insung a boi teng le, ihoubung sung boi, houbung boi teng le, inam boi hi chu. Hichu hi tunia hi. Pakai Jesu Christa vet ding pa tah, tunia ivet kha chu Pathen thangvah in um hen. Hiche bang lhahsuh pou te. Vet ding, vet nom thil tamtah um jongle, role model chu Pakai Jesu Christa hile kanom in ahi. Peter chu veleu chun, tui chunga ache laiya chun, Pakai Jesu Christa lam ve jing koma ache lai chun boina atoh kha am? Boi lou pi chu na. Lunglhaisel a ache a, saisili jong amut hi mai thei chu. Ahivanga chu, ajet ave ga ve teng le huipi, gopi, ahile tui kifoi ban akichat ta chu na. Pada lhum mang ding kisa ta chu. Hiche tunia sopite ho, khangthah tah, nu le pa, pi le pu ten jong, ivet ding, ikingahna ding pa Pakai Jesu Christa ivet kha lou, ikingah kha lou le, mimal hinkho boi a insung boi ji chu. Ilhagao hinkho hitobang mama chu ahi. Pakai Jesu Christa ibimun lang u, vangam ilhunna diuva chu lhagao kitaitetna lampi a chu eivet ding u, Pakai Jesu Christa ivet lou uva, mun dang ijet le ve iha vet uva ahile iboi ding u ahi sopite ho. Tunin jong hiche lai muna taona ho jong kithah gel ute. Min eiha dem dan u chu ihesoh kei uvin na. Mi ademna ho na ngailhah u le nang jong, jou le hung convince mai thei u chu. Sanga chu adih tah pa kamu tai ta jang kei a Pakai Jesu Christa namu ta. Hiche lai muna nahung a natao ahile, hung suboi jou hih ve tao. Kicheh tah chu ipi ham. Mi tamtah i ginnau, i tahsan nau hi akicheh lou jeh a, min aseina langa ki-on ji ta kidang chu. I tahsan thei khat, mi khat i tahsan mama khat ahin sei teng vang le na. Hitiu chu ona kiti ti jeng thei ahin. Ahile chutah chu tahsanna det i nei phat na Pakai Jesu Christa i vet ahi chun. Mun dang itobang um jongle, huipi gopi nei suboi jou lou ding ahi. Na, thimpi jing hen lang hijongle boi lou ding ahi. I Pakai Jesu Christa jong hiche kipahman dela chu. Molphouna. Hahsatna tamtah cross a ana thoh a, hichu ana thoh galkai Pathen thangvah in um hen. Tuni eiho tahsan chate ho jong hiche ama nungjui ihiuvin, ama po hu ding le, atohban tong dinga Pathen eingansete ihiuvin na. Eiho jong hahsatna gentheina tamtah i thoh nalai ding u ahi. Seisetna jong i thoh ding u na. Pathen ipi sem chu, na van lallukhuh ding u ti chu la na, i gochan Pathen thangvah in um hen. Van gam a i kipahman diu chu, chu hilou ham. I lallukhuh diu ta chu. Tahsan cha khat min eiseiset lou uva ahile, i tahsan nau kigel phat u ngai chu. Min eiseiset khop dinga i tao u ngai in na. I tahsan u ngai hi chu. Kei a khamu lou pa jong hi, mi seisetna kithi di le chu, na kathi di ta chu. Seisetna kithi lou ahi. Oh. Kicha hi be ta. Eiseiset jou a kithi lou hi bou chu. Thi ding hile hoiya, nunga hepu hi, tuchan hi dam min hi sa u ham. Eiho a chu imacha nailou chu, ama a vang vang hi. Chejeh a ken jeh a min kidemna, mi aseiset nau kavet lou jeng ji chu, kangaitha lou jeng na. Ajeh chu ipi ham tile chu hoi i lungthim na bep chu. Tulai hi numei pasal jong ahi jiuvin. As kati jat dan a ti va vet vet jeng u chu na. Jan chen jongle trauma anei jiu chu. Ipi jeh ham itile jan lang teng le gari accident, mithi na, hila mi kitha na vet jiu va na imut thei jiu, na mang se leu ji hilou ham. Mi tamtah um chu kakoma hung jong um jiu chu. Kana houlimpi ji chu na. Kei u te khat jong na mi kitha na, thisan lonna mong mong na vet lou ding kati ji chu. Jana i lunggel toh jingkah i lunggel kibang lou pi chu. Jana khu i lungthim ache ache sao chu. Suna chu i thou a i ga vetna hile kive lim jeng thei ahi na. Ahinla i lunggel a champa chu jan jongle kimu thei ji lou kigel ji ahin. Sanga chu i boi dinga le vet lou jeng de na. Hijeh chun tunia i vet ding pau chu Pakai Jesu Christa in itobanga genthei hahsat ana thoh ham eiho a ding ahin. Ama jong seisetna tamtah ana thoh chu la. Na, abang le thithaleng pa ahi tiuva, abang le Beelzebul ahi tiuva, ipi alou u tam. Na, athi kona jong chu cross chunga chu nang Juda te lal nahi lou ham, nang le nang kihuhdoh tan ta. Houset ana thoh nalai chu na. Ahile tunia i koi ham eiho hi i maichang tah koi a chileng sit khum i um kha uva. Koiman ei kiseisetna internet bou hi chu i delete a kichai jeng hi bou nalai chu. Ina hung uva, i hung vo uva, in seiset u le vang thu chom na. Phone bou hi a i ga bona clear i bol le kichai jeng. Phone a bou te o. Ahile tunin pa eiho ni poimo pen ipi ham. Lhagao a i kilhaitetna lampi a i Pakai Jesu Christa eiho hi vangam jona lhai ihiuvin na. Chunga chu i Pakai Jesu Christa i vet pau hi adihtah pa i vet khah u ahin. Hihi i vet jing lou uva, mun dang i vet uva, i jin i vet uva, hi i kihei mang khah u le. Peter tui a atum banga chu jong i tum ding u ahi. Tui jeh kithem tho chu nai ho hi. Kim na gam hui tui tam lou vanga, kei vang hi, tui a kichop lut le sung kikha ka bah jeng ahi na. Tui lilu ka na ka ha na he. Ei kai doh dim lou le ta kom den de jeng e. I chan dia chu tui lilu them ka in kei jong hi na. Tui nei po jou lou he. Hiche chonsetna leiset khovel a i len lai jong ahi. I vet ding pau i Pakai Jesu Christa hi. Chentah in veu te ka sopi te ho, ka nam mi te ho. Ama i vet teng u le boina hahsatna thil chom chom tunia i boina ho um lou ding ahi. Pakai Jesu Christa chu lemna, muna, kipana, chamna um ahi. Tuni hin i Pakai u ve thah kit u te. Aman ipi ham asei da, Thuphon chu na ve leu chun atil lang ho chu. Na. Nalung akham teng le Thupuonna nasim jiji uvo. Keiman kahe nai lekhabu chu. Ipi jeh ham itile, hichea thu kisei ho chu na i revise ji le hoi chu o. Jan hi dunga chu Mizo pao a kale ahin, kahung kipat ahitan na, taona chu nei geldoh uvin lang, English kachai tan na. Jan a kasimna a chun kalungthim eikhoi dan chu, i Pakai u, i Pathen u aphat dan kahin thah geldoh chu. Eiho imacha hilou, thingnoi lamkai ho akoukhom ni a chun thu kisei pa chu na. Lungkhat thakhat in, kei Pathen khat kahi bangin nangho jong thakhat in um tauvin. Kilungto uvin ati pa chu. Ipi Pathen lom lom inei uva hitia hi Pathen hi pha hitam kati chu. I thilbol u la thilpha mong mong la kibol lou na. Amei apa kisuh kibang soh kei u chu. Tulai hi dam langa khu jan nia news kaga simdoh na chun. Dam a hin, keiho, dam langa um te ho hin, koimacha hiche laiya, nungah gollhang ahung kipo chu don ding koimacha kakou kapouve. Ati chu. Nahung u jongle, hitabanga naum u hi keihon, sei jong kasei chim tan, gari nalhai accident natoh jin nathi jiuvin, dam a nakilut jiuvin, keiho mopoh hipoi, kahung it uve bol da tauvin. Nu le pa jong nachate nungah gollhang ho chu ibola chalanga chu don a nei sol jiu ham. Pona na um e, chingthei dom taute, ti kasimdoh kha chu na. Ahile chea chu ipi ham kalungam chu. Hiche ho jouse jeng a Pathen in eingailutna pa chu kidang mong mong ahi. I nam miteu tuchan a hitabanga eikoi pau hi, i Pathen hiche lai muna ahung kiphon a, athusei pa chu pumkhat thakhat na ding ahi. Hatah a itao nalai ding u hin na. Ahilou le pumkhat na dinga kitao a, kitao chim tai iti uvam le. Ahile tuni hin ima dang a umpoi, lamdang a umpoi na. Christa tailou lamdang umlou ahi sopite ho. Chun Pakai Jesu Christa bou veu te. Na. Insung boina jong ama koma koi u te. I nam boina jong ama koma lhut u te, aman ima jouse ahe nai. I thupi uvin keiman kahe nai, ati chu. Lhagao kilhaitetna lampia Pathen phatthei eiboh nom mama jing ta chu tua hi. Abul lha nom ta chu. Na, eitun nom ta chu. Ahivang eiho sunga hi. Lhagao phatthei bohna, phatthei neiboh in ta itao vang uva. Phatthei eiboh tah tah eiho in idou jou kit lou ding u chu. Na. Hiche chu Pathen in lhagao a ipilhin teng uva, ipoh jou ding teng ule eipeh pan dinga um ta chu la. Ka sopite ho tuni hin chilang chu Pakai chu sa be thah kit u te. Chule thumna kahin sei kit nom chu ipi ham itile, tahsan chate ho hin bol ding toh ding inei uve. Philippi simna lang chu ivet na hi chun Paul in ipi sei ham. Paul hi koi ham hesoh kei uve na. Ama hi Israel a jong Judah jong hi ipi ham, Benjamin nam hi chu. Ani nge nia chep tan hi chu la. Na. Ahilou le, pi a ponthona lang tah a chu, tahsan chate sugenthei that a jail a kung ama hi khin chu. Themna langa la dan them Pharisai jong demna bei ti chu la Bible in dem kai lou na. Eiho hi, ithemna jong ibon a demna di dimset am chu la na. Ama ithemna jong dan a jong demna bei ti chu la, nolna bei chu. Anolna bei katina pa chu, abon a chu perfect ahi jing in na. Hitabanga jong bangin Paul in sun ding Pakai Jesu Christa cross lou ken sun ding kanei poi ti Pathen thangvah in um hen. Ama chihna themna ho jouse chu dalha a, hitia chu Pakai Jesu Christa nung ajui ahi tuni sopite ho. Natoh ding tamtah ama jong Pathen Lhagao in apui lah a chu Paul khel a Pathen Lhagao chang kium lou ding ahi. Na, vana jong mun thum dan thum toh Pathen ana pui tou chu ama ahi. Ama jal a tua New Testament a lekhabu tamtah ama jal chan chit isim u hi la na. Hiche chu ahi. Ahile hiche ho jouse chu imachan kagel poi ati chu la tuni sopite ho. Ama amite, Hebrai mite hon, Juda mite hon, avoh atha ding u amat jing lai uva jong chun, a Pakai Jesu Christa chu phatsan nom le chance tamtah anei chu la. Hebrai bung 11 na chun veleu chun, hiche lai muna tahsan chate ho ana jam cheh ho jong chun, kile kitna ding ana nom u le phat tamtah ana nei uve. Na. La semtu khat in Aigupta sabel ngailou in neipui in ti chu ijah kha uvam. Mizo la khat um ve ta na. Aigupta sabel ti chu Aigupta gam a sa chu ngai kit talou din Canaan gam neilhut in atina chu. Hibanga chu tunia eiho jong tahsan chate ho jong hi, Hiche vangam jotna ilhaina kong uva hi itoh ding pau chu aume. Paul in nunglanga thil um ho kahaimil je ti chu la. Ipi ham inunglang uva thil um, Aigupta ichen lai uva thil um ho chu tua igelgel nalai ding u ham? Imphal langa in ilou chu igelgel nalai ding u ham? Na. Kisei le nang bon in chan lou a nati mai thei u ahi na. Chuchu hilou ahi. Ahinla inunlui pau chu ti tange. Ipu Diabol a, na. Ipu Diabol inei lai pau chu. Hichu gel a iboiboi nalai ding u ham? Hiche chonsetna kulpi sunga ium nalai ding u ham tina joh ahi. Na. Chea kona chu ipotdoh uva, malanga kilhaitetna lampi a chu ilhai ding u ahi. Eisunga pha jong ipailhah ding u ahi, sei ma banga chu Paul in jong tunia hi Pathen eimatlona pa chu kamat theina dingin malam pana halhai kalhai ti chu la na, Pathen thangvah in um hen. Tunia hiche lai muna taokhom a hung ho, taona ma hung ho jouse jong hi kachol tai, kachao tai ti jeng pou te. Pathen thu kasei ji chu aphat khat teng le, phat nunung teng le, ajou hile, kei jong, kei jong, kei jong tah hung kichu lou le, thuseina phat jong kichang lou ding, lasah phat jong kichang lou nalai ding. O. Hilou ham? Eiho jong achang le GMFDI muna taokhom ho jong lasahna phat ikipe lou a le, anu jong kium thei nalai lou ham? Chuchu hung poimo ahi, o, ikichu tho ding u ahi, thilpha idel a idel ding u ahi, na, ikichu ding nalai ding u ahi. Thusei nom ho jong kei jong kasei nom phat neipeuvin, ikichu nalai diu chu. Vachoi lasa nom ho jong na, hitia chu ibol u hung ngai ding ahi. Sema banga chu vangam kotkhah jong hi kilhaitetna banga chu kei jong, kei jong kajao ding tia hi, gangchal a ilhai lou uva ahile, anung lam lou kot kikhah man le ijao lou kha, ijao khah lou ding u ahi. Pao kamchang lah a ngaida um pen chu navai gei tai ti hi. Na. Koi ham toh nasei jou ta a lam aham la kahepon. Pacha pani ham, loichan pani ham, cinema ve ding nacheuvin, a cinema min chu navai gei tai ti ahi, na kitah in. Ani chu, ivai gei tai kinungle ta ti kiti uve ti tabanga chu. Kium kha ding ahi na. Ihet chet u poimo e. Hiche phat ilhai pet ne toh ding tamtah inei nalai uve tuni hin sopite ho. Paul in jong ana sei ma banga chun, ama hitabanga Pathen aman nei vanga chu, Pathen manchah ding bang ham, ama jong alhai ahi in na. Ama hiche boruak chu atahsa a ana kichum ding chu hahsatna tamtah ana thoh chu la Paul in jong. Tunia nang le kei jong ithoh nalai ding bou hi chu o. Hahsat gentheina tamtah puma vangam lut ding hi nalai uve. Kasopite ho tuni hin itoh ding pau chu ipi ham? Tahsan chate ho hin. Hiche lai muna itao sese inganse diu ham? Hilou ahi. Tahsan khat ahile, lhagao kalbi, oi pu na nasei jing kei in na, khantouna ding lampi um hi chu. Ipenthah masanga itao vanga chu kana lou thei ahi na. Apoimo pen chu ipenthah ding u ahi. Tele Bible isim diu, itao diu, thilpha ibol diu. Cross iput diu chu, chulai Paul in aseina pa chu cross neiputpi uvin ati hi chu la tui Pakai Jesu Christa in na. Koi hile kei eijui um tapou chu ama le ama cross kiput in eijui in ati pa chu hi. Tunia hi vangam lampi jona ichena uva ikilhaitetna lampi uva hi, i cross put pau hi iput jing uva ilhai lou ule, cross put lhung jou lou te chu lamka ikibah lhuh ding u ahi. I cross hi ikoidoh jil iput jing jing ding u ahi. Na. Boina to teng le koi evangelist, koi Bible jil kihelou va, AK-47 kihol le hi bou chu na. Che chu hilou de tuni kasopite ho, ipi jong tahsan cha khat ihi jeh chun, itaonau i Bible simna ho hi, Bible jong chu Pathen in vannoi dinga ana pe ahin, Bible sim jong kilhada pou te. Na. I anpiu khat hi chu Bible isim a an ineh jing lou le, itaona bouseh jong chu, sa bouseh khu ineh neh jing jong le kilel hi chu o. I oina hi bou chu. Abu jong ineh diu, metam jong ime ji diu, itao diu, vachoi la isah khom diu nalai na. Che chu hi. Chule alina chaina kasei nom pen chu ipi ham itile, i Bible a chun iphat na teng u, iphat chan u, tudet u te ati ahin. Ahile Mizo Bible hi kadei in, Mizo a hin tin asei in, iphat kan thlen chin apiangin ma ison jel lang u ati hin. Iphat na teng uva konin machal jing u te ati tun tahsan chate ho. Lhagao kalbi, lhagao a kilhaitetna uva vangam jona hi machal lou tahsan cha khat hi kha ding kakichan ahi. Tunia hiche lai muna natao a chu lhagao la ichan a nakalsonna itanga nalopi tam, naphatchompi am? Gel u te. Na. Hiche pa chu i phatchompi ahile tahsan cha khat chun bol ding i nei pau chu ipi ham? I kalson diu ma i son ding u ahi. Hiche lai taona expansion hung ngai ta chu na Pathen thangvah in um hen. Tunin jong i sopiu nung, Zion nungah ho Delhi a kona hung uvin, insunga chun kana toh nin, Jerusalem gollhang ho na chibai uvinge katin chibai kabol in na. Zion nungah ho chu Jerusalem gollhang ho chibai kana kibol u ahi insunga chu. Kipah um in na, hiche tobang pa imasonna, imachalnau khat hita chu la, Pathen thangvah in um hen. Chubou seh chu la Kangpokpi a jong taokhom u chu la na, toh i vet diu chu. Kangpokpi lang, Moreh langa jong um nalai u chu na. Chu hi imachalna tahsan chan in ibol itau, ibol kha Pathen thangvah in um hen na. Hiche bou seh chu Lamka sunga jong i um tau chun hen uva. Achom a tau. Pathen loupina in seidoh inge o. Hiche la i pa ma Silbu Jangte khu. Atahsan jouse kigom khom jiu, taona man khom jiu chu la in khat khat, in khat nai macham kasem khom jiu chu. Adang ho jong ibol thei u ahi o. Leimakhong a jong um uve in kipah um e. Mun dang a jong kahet lou jong um nalai ding ahi in na. Aum ho jouse jong kipah thu isei uve. Pathen amaho jong hibanga machal jingin atahsan nau tudetna mason thei le machal thei Pathen in aboh u hen lang na. Tun hiche lai muna hung khom ho jouse jong itahsan nau itudet uva imachal ding u ahi. Insunga jong ken jong kaha sei chu. Khosunga jong kasei chu. Kei hi kalungthim hung se nom ta chu, ipi ham itile. Angaitha nomlou koma seisei jong chu kipah la um jing na na. Ahivanga chu thugil ahi jeh a chu pamai kisa kit in tin na. Ahenom, ajanom ho dinga chu lunglut tah kei jong tanlou a kasei jing ji le. Atop langa chim teng le phatante ti bang um jin. Hitobang chu hitan. Ahile hiche pa hi imachalsah ding u ahi. Na, expansion ibol ding u ahi. Tui pukhri a um ho jong alondoh lou le agimse namse ji kho la na. Ahile eiho hi tahsan chate ho hi, itahsan nau imachal ding u chu ipi jeh machal, itobang machal ding hiuvem. Thilpeh na, soma khat ipeh teu ahilou le, kipah thilpeh thil ipeh teu ho, mi dinga thilpha bol ho ichimchah lou ding u ahi. Tunia hiche lai muna ministry a dinga thilpha ibol jeh uva ministry che thei ahi. Sopite ho. Hichun tuni hin athah tah beh in, hiche lai muna tahsan chate ho hin, imachalna dingin taona geldoh kit ute. Na, taokhom kit ute. Che jing lai hiuve, kichol thei hipouve. Taona point hin sei inge katin, taona khat iman ding uve. Tua itaona point ding uva chun, Lhagao a kilhaitetna ahiuvin, amasapen jong nunung, nukha a pang thei, anukha pen jong masa pang thei Lhagao thu a chu. Na, tunia i Bible choi ho, anukha a pang thei dinmun a ding tau chu la. Pu Jeff-a koma khatvei la hung san kati hi chu, hung sa man na hin. Kochung upa pastor member laka hinna bu a min chungnung atam talou ti la tuni ja kha uvam. Pengthah lou te pengthah in kigel ma leu ti pa chu. Khatvei hung san kati le khatvei sana ti tia ken sa le chu la jou la ngai thei kit pouvin atin kati kit un. Apoimo pen chu tahsa lhagao a kilhaitetna lampi a chu ilhun diu a chu. Pailhah ding tamtah inei uve, tuni Pathen in kilan thah kit ute. Na, ivet ding pau Jesu Christa lang ve dingin, eiho jong confirmation athah tah beh in kilan ute. Itoh ding itham ding pau Pathen eigot pa hi tunia ipi ham. Cheuvin lang, thilsem jouse koma chanchinpha, kipah thupha gasei tauvin ati chu. Iseipeh u ngai tan na. Tahsan chate ho jong toh itaona pa expansion ibol ding u ahi. Machal jing dingin tunin athah tah beh in taona geldoh ute. O, chu chu itaona point ding u ahin. Tuni bonchan ding u tin la khat isah ding u. Isah chai u le, taona khat iman jom kit ding u. Chuteng chule achaina hi jan hi a Pastor Thangneo in asei ma banga chu. Tunia hi la a ichai ding u. La isah kom uva, ivahle diu kichibai ding u. Na, chu ajou le la kahin sei pan ding ahi. Chu la isei u le eiho jong ikikhen doh, akichibai koma jong inlang jong ijot jeng thei ding uva hi na. Tunia ibol ding u ahi.